daftar sini sutamra bisini talar mani karon kaisa no tini bo sing ang sakbo panchayat bisingo habai tabu samkai dong aron bisingo sing panchayat ni tabu samkai dong merong borok selangjama hingai persapano borok sayawino borok sak no dai to nawi borok hogini tibo sini panchayat ni andaro sini poso daftar ni office theke borok tok rok tak bagai BJP संगठन खाने borok गाबनि बागै sini borok no asumsa tamni bagay borok asuk oro wo borok thumlaine tini wo buthumlai tonglai kha abono tei simoro je pro jasai khaineo abo sung dak dak saimang ka je sungno khogui borok ni borok no borok hamjangma bai kha borok a je borok jebabe tini buthumka a borok actually ke manmang se tongo manai aboni bagai sini lokorok hunka sengbo hamniyo bo seng 2018 bo BJP IPF खाने रो जों सरकार गठन के कथा जों अप्रुव सिनि तरमरा आन्दार सिनि लुक सिनि बतो मानथाय दंगो आबनो ना हारिनो सोंथिनो गुथुम लायमानि सिनि मानथाय दंगो सोंनो बोसा ताङै दिनबो BJP खायनाय हमहाय तिफ्रा माथा खायनाय आबा हायरो खनै दिनबो ताङै borok सिमिर लाइटं आबनि बागैनि सोंथिनि borok no कासुलायनि फालिमानि कयजन आरो गुरुनानि बन दिस di singke to borong to praino ekoni saka to sai mama mo to jawa borok abo sampai tiba manjana kiri borok sino salang lihat itu mulangnya abo itu borok mau bai tanglai ini sinumong kisa ani sinumong ani seperti itu mah tabo motor mara village committee ni chairman ngi sinumong